Keima kangailut kachate vil dingin kahung tai. Keiman kaumpi nau le kalhamon nau thu lhangsam dingin napau keima kahung e. Keiman kathupeh ho nanit uva, keima lunglama nachon teng uleh, hiche khela kakipana ding keiman achom kakoi deh poi. Ajeh chu keima eihou chun, lhagao le thutah a eihou ding ahi. Keima thupeh nanit uva, keima lunglam nahol uva, keia kipana a nachon teng uleh, keiman hiche khela kipana ding achom kagong deh poi. Ahin nangho kipah uvin thanom jing un. Hiche nangho a um kipana chu vannoi in apeh thei lou. Hiche khela kipana chu nanghon thil dang namu talou diu ahi. Tuni kakouna o jaho mi hampha nahiuve. Ajeh chu, nakipah uva, keima neivahchoi, chulai muna keima neivahchoi bang uva hi, van muna jong nakipah uva neivahchoi diu, navetsah nau ahi. Ahin, tunin keiman nangho kangailut jeh uva, lhagaova ka-o a nahung vil u hi, kahung vil nau hi, natahsan pouvin, nanam sung uva kinelbou tamna nanei uve. Ahinla kami Israel te jong chu keiman kangailutna, Egypt a kona Canaan gam kalhut ahi bouve. Nangho kahung vil nau hi, nangho nanam sung uva kinelna nei jongleu chun, vannoiya chitin namtin kasemin, ahinla hitia kakiphonna dingin koimacha nam kalhang poi. Ahinla nangho nam vang kacha hina a kalhen nahiuve. Chidang namdangte manchah dinga kadeilhen jongle, khat le ni kalheng jin, nangho vang nanam pumpi uva kalhen nahiuve. Hiche nangho a kangailutna hi umlou hile, tunia jong nanam sung uva genthei hahsatna nalhun den diu ahi bouve. Amen. Nangho hi kacha tia kalhen hi, atuma iti ingailut thei diu ham tin nanam sung uva kinelna nanei uvin. Kami Israel te ban tahsa a kami tia kalhen thei uleh, nangho kachate chu kacha tia itia kalhen da thei ding ham? Tunia nangho hi kacha tia kalhen nam nahi theina diuva, Israel te hi tahsa kanam tia kana lhen ahi. Tunia eiho hi acha tia iphondoh theina diuva Israel te ana lhen masat ahi. Nangho tahsa mihem chihnan suto leu chun keima lampi hi suto thei pouvin ati. Nangmaho tahsa chihnan suto gu leu chun, keima lunggel hi nangho tahsa chihnan dol ponte. Ajeh chu keima hatchungnung Pathen, lei le van sema Pakai chu kahi. Kachihna chu van sangin jong asang jon, kahetna chu tuisoulegit sangin jong athuh joi. Keiman nangho mite hi keima chihna he dingin nangho chihna kapepon, ahinla kalung nato uva kathupeh nanit diu, hiche ho hettheina chihna joh chu kapeh nahiuve. Ahin tunia atahsan ho mi hampha nahiuve. Nasung uva cheng lhagao chu koi ahi nanghon tunin nahetauve. Ajeh chu nalungsung uva cheng hiche lhagao chun lungthim thah le thathah napeh uva, nalhahsam nau le nachonset nauva kona lung nahei thei uva, tunia kalung lama chonthei nahi bouve. Nangho vannoi mite mitna vet dingin imacha nahipouve, ahinla keima mitvet in aluben nahiuve. Nangho hi tahsa a kami meimei in jong kasimpouvin, lhagao a jong kami nahiuve. Tunia keiman kapuihoi nau hi, mite mitvet dingin vang ngolhoi tah nahiuve. Ahinla, kavantilte le vanmite hon nakipapiuvin, vanmite le vantilte ho chun keima thilbol natoh ho akipapi jing u ahi. Keiman kana seisa ahi, na galmiteuvin kichatna bouva nanei u ahitai. Na galmiteuvin nangho hi kichatna bouva anei u ahitapon, lungdonna jong nanei u ahitai. Amen. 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 Tunin na galmiteuvin atohgon ho keiman kaban thahat tah a kasuhmolpho uva, naveng jing diu le nangah jing diuva, vantil lah a ahatpen Michael vantil kangahsah jing nauve. Hijeh chun lungmong uvin. Keiman kaumpi jing nahiuve. Lunglhadai hih uvin. Na Pathen u keima kahi. Keiman nahatsah uving ting. Kaban thahat jet lama katuh jing ding nahiuve. Tuni kipah thanom ho anunnom nahiuve. Atonsotna kipana chu nangho a aumtai. Tunin, tahsa dam ding ngaicha ho, kavantil in atohkhah na um uve. Ahin hichu, na in lam nache uva, in mun nalhun teng uleh, nahetdoh diu ahitai. Amen. Tunin keima thupeh nanit uva, nachon teng uleh, nachung uva kalung alhai in, kakipah lheh ji e. Tunia hi, adeh a nangho atahsan ho a dinga, thil kidang natoh nachung uva kalhunsah ding ahi. In mun cheh nalhun nache teng uleh, thahat tah Michael kalhonpi sah uva, vantil gilou engse hon nasuhboi theina lou diuva, Michael in naven soh kei diu ahi. Keiman, kami Israel te jing jong, vantil hattah Michael aveng diuvin kasol pon. Ahinla tuni nangho lhagao a kachate vang, na in mun cheh uva, na umna uva, vantil in ngahmun asah a, navenbit jing diuva kakoipeh nahitauve. Amen. Nangho hi kamite tin kakou pouvin, kachate nahi jiuvin. Kamite chu vantil hon aumna cheh uva ngahmun asah ding jong kana pe pon. Ahinla tunia nangho kapeh u hi, nakom uva nachung uva ngahmun sa ding hi Gabriel jong ahipon, Seraphim ho jong ahipon, ahinla Michael vantil ngahmun asahpeh diu ahi. Tunin nanghon jong nakihet thei tauvin. Namdangte kalhen tengle, anam pumpin kalheng pon. Mi khat, mi ni kalhengin, ahin nangho vang kacha nahi jeh uvin, nanam pumpi uva kalhen nahiuve. Tunin, nanghon vannoi leiset a thanei nati ho, aching athem nati ho koma jong kakiphong pon. Vannoiyin imacha amu lou, nam neopen a amu hijongle, ngailutna a, keiman kacha tia kaphondoh tah jeh a, vannoi mite kavil khah lou, tunia nangho kacha hina a kahung vil nahiuve. Nangho mi hampha nahiuve. Vana bou chang ding nahipouvin, hiche leiset a jong chang dinga kalhen kachate nahitauve. Nangho mi hampha nahiuve. Van muna bou kagou chang ding nahipouvin, leiset a jong kipana phattheina chang ding nahiuve. Kipah uvin. mi hampha nahiuve. Leiset a jong van kipana chang kachate jong nahitauve. Van kalaltouna kahin dalhah a, nangho vila kahung tengle, van muna seraphim hon lunglenna la asauvin, kei ngainan asauvin, ahinla nanghon vang leiset a jong, vana nalo diu jong, nalungsung uva kona hetna jalin, leiset a jong lungna chimtah in neivahchoi uve. Hiche hi mi hampha nahiuve. Hilai leimun a jong kipah ding, van mun a jong kipah ding kachate nahitauve. Van laltouna kahin dalhah a, nangho vila kahung tengle, van muna lunglenna la kisa ahin, ahinla nanghon vang, chulai muna tonsotna neivahchoina diu, la ho a neivahchoi uva, leiset a jong gou nalo diu, van muna jong gou lo ding kachate nahitauve. Hiche leiset a leigou ho lo dinga kalhen nahipouvin, van muna tonsot hinna nanei theina diuva nanam pumpiu kakouna ahi. Van muna nachan diu gou ho, thu ho abou kahoupi ding nahiuvin, Van muna ka gou khol ho na chan thei ding teng uleh, leiset a ho jong chu nangho ahi. Hiche leiset Keiman hiche leiset gou ho thu sanga van gou na channa diu thu joh a ka houlimpi nom nahiuve. Tunin leiset gou neiuvin lang, lhagao sohcha ta hile ipi aphatchomna um em? Hichun hiche leiset a gou ho sangin van tonsotna ka gou kholpi ho na chan diu chu ka gelkhohpi joh nahiuve. John 20:25. Simlhah ngai e. John 20:25. John 20:25. 25 pat hung hinte. Hiche chun seijui dang ho chun ajah a, "Keihon Pakai chu kamu tauve," atiuvin ahi. Ahivangin aman ajah uva, "Akhutphang thingkil maha kamu a, kakhut junga kakhoi a, anah kakhutna katham lousen tahsan ponge," ati. Chuin ninget jou man seijuite insunga aum pet tah un, hia chu Thomas jong ahiuvin, kot kikhah sohkeiya ahin, Jesu ahung kit in alah uva ahung dingin, "Nachung uva lungmon um hen," ati. Chutah in Thomas jah a, "Nakhut jungin hin khoiyin, kakhut teni hi ven, nakhut hin lhangin lang, kanah thamin, chule gingcha lal louvin tahsan in," ati. Thomas chun adonbut in ajah a, "Ka Pakai le ka Pathen," ati. Jesun ajah a, "Neimu jeh a neitahsan ahi. Mulouva tahsan ho anunnom ui," ati. Hiti tah a chu Jesun aseijuite angsunga melchihna kidangdang tamtah abol ahin, hitiho chu hiche lekhabu sunga hin akisun poi. Jesu chu Pathen Chapa Christa ahi chu natahsan uva, natahsan vang uva, ama mina hinna nanei thei ding uva hicheng hi kisuna ahi bouve. Nangho natahsan nauva nadindat jing theina diuva kahoupina kathu ahi bouve. Ephesus 1-na. 3. Achaichan. Ephesus. Ephesus 1. Ephesus 1-na. Ephesus 1 kati chu. Bung 1. Bung 1 chang 3 a pat na. Bung 1. Bung 1 chang 3 a pat achaichan. Hiche atahsan ho nakisuhhah nauva, dindet theina diuva, Christa Lhagao vangboh phabep, i Pakai Jesu Christa Pa le Pathen vahchoi in umhen. Aman eiho lhagao phattheina tintangin Christa a van hoa phatthei eichan ui. Ajeh chu aman vannoi bul phudoh masanga pat ama anga ngailutna le thenga chule nolna beihela i um theina diuva eiho eina lhendoh sau ahin. Jesu Christa vanga alamcha dinga eigot masah sau ahi. Hichu ama lunggot le lungdei lam bang dungjuiya, ama mi lungset loupi jeh chu vahchoi dinga angailut alungput pa a lungsetna chu manbeiya eiho chunga ana lhut ahitai. Hiche alungdei vanga chu eiho athisana kilhatdoh ahiuve. Lungsetna ihou dungjui a isuhkhelna jouseu ngaidam ichan ahitai. Hiche lungsetna a chu aman chihna le lunggel themtah chu eivuh dimu ahitai. Chutia chu aman alungngaito le alungdei lamdol dungjuiya alunggil thuguh chu eiho eihetsah a, aphat lhin tenga dinga ama agotsa akoi ahi. Hichu van hoa thil chengse le leiya um thil chengse aboncha Christa a gopkhom soh dinga ahi. Chule masanga patna Christa a kinema, kingaiya eiho a kona ama loupi vahchoina asoh theina dinga, lunggot dungjui tah a ijakai subukimpa chun ama lunggot dola eigotsau ahin, eiho hiche Christa a chu Pathen goulu ding ihiu ahitai. Ama chu nanghon jong thutah huhhinga umna thupha chu najah uva, ama natahsan uva, thutepsa Lhagao Thenga mahol kinama nahitauve. Hichu eilhatdoh dingu kinema ama loupi jeh chu vahchoi dinga hiche Lhagao Theng chu igoulu dingu khamgahna ahi. Hijeh chun Pakai Jesu a natahsan u le mithengte ngailutnau thu kajan, keiman jong nangho jalin katao chanin tanglouvin kathangvah jinge. I Pakai Jesu Christa Pathen loupina Pa chun ama hetna lama chihna le thu kilah hetdoh them theina lhagao napehna dingun eikounau kinepna hi ipi ahi, mitheng ho lah a goulu ding loupina ahou jeh chu ipi ahi, atahsanna eiho dinga athahat, athilbol thei chungnung nahet theina dinguva, nalungmit u vahsah a aum a, athahat, athilbol theina dungjuiya, aman Christa a abol a, athi ho lah a kona akaithou a, van hoa ama jet lama atousah ahitai. Vaipi pu hi thuneina, thahat, thilbol theina, vainei chule min kisah jouse chunga chungnung pen ahi. Tu hiche vannoi leiset chung jenga hilouva, khonunga hunglhung dinga jong ahi. Chule aman thil jouse ama thunoiya, akengto noiya akoisuh ahi. Chule houbung dia thil jouse luchang hina apeh ahi. Hichu ama tahsa ahi a, ama dimset banga ijakai a ijakai adimsah ahi. Hichu nahetna dinguva taojia kahi. Luke 16. 14. 14, achaichan. Atahsan lou ho le ama chihna kisong ho dinga. 14 a patna. Luke 16, chang 14 a pat. Danthu le Pathen lenggam. Chuin sum ngailua Pharisee hon hicheng chu ajauvin ama chu anelpeh un ahi. Chuin aman amaho jah a, nangho mi mitmua kichonphatsah bou nahiuve, ahivangin Pathen in nalung u ahenai. Hijeh chun mi lah a choiana um chu Pathen mitmua thet umtah ahi. Danthu le themgao ho thu chu John um geiya chu um ahin, chuche kal a chu Pathen gam kipana thupha hi kihil lhang ahin, mitin chua chun thahat sanin alut cheh uve. Ahivangin danthu halse chakhat manthah sangin van le lei kitolmang abei joi. Ajida a achomdang kichenpi chan chu ajonga ahi. Chule a inneipun ada numei kichenpia jong chu ajonga ahi. Tun mihao tah khat aumin, ama chun pon sandup le tupat pon nem akisilin, loupi tah in niseh in nomsa tah in aumjin, chule ati pumpia tina veiya chule chuche mihaopa dokhanga kona lhaji anmal chu nea oiva noma amin Lazarus atiu khat akotbula alupsah un. Chule uicha hon atina ho chu ahung lih jiuvin ahi. Chuin ahitin ahi, khutdopa chu athitan ahile, vantil hon ahung pomang un, Abraham anga akoi tauve. Chuin mihaopa jong chu athitan ahile, avui tauve. Chuin thikhol khula ama genthei theiya akibol thoh lalin, akhoda le gamla tah a Abraham le anga tou Lazarus amutan ahi. Chuin aman agah samin, Kapa Abraham, nei lungset in, Lazarus chu akhut jung muh tuiya dikot henlang, kalei didap dingin hinsolin. Ijeh inem itile keima hiche meikonga gimthuh in kaume, ati. Ahivangin Abraham in, Kachapa, nangin nahin lai chun thilpha namun, hiche bang chun Lazarus hin thilphalou amun, hiche geldoh in, tun vang ama hi koma lungmong tah a uma, nangma gimthuh a um nahitai. Chucheng kalval in jong keiho le nangho ikah uva onghom lentah a kikoi det ahin, chenom jongle hikoma kona nangho umna lama koimacha che theilou, chule chua kona jong keiho lama koima hung galkai theilou ahi, ati. Hichun aman, Katauve, hepa, sopi pasal nga kaneijin, amaho khu hikom nathoh gimna muna hi ahung louna dingun amaho hettohsah dingin Lazarus chu kapa ina solin, ati. Ahinla Abraham in, Ahilouva, Mosi le themgao ho aumnauve, amaho thu chu ngai uhen, ati. Chuin aman, Ahipoi kapa Abraham, mithi lah a mi khat mong aheng uva ache le bou alung ahei dingu ahi, ati. Chuin aman ajah a, Amahon Mosi le themgao ho thu angailou le mithi lah a mi khat thoudoh jongle tahsan deh pouvinte, tin asei e, ati. Galatia 5. 10. Galatia 5:10. Nangho ka umpi nau. Galatia 5:10. Nanghon lungdang imacha neipouvin nate tia Pakaiya katahsan lheh nahiuvin ahi. Ahinla nangho nasulong uva chu koi hile, achunga thu kitana talin athoh tei ding ahi. Sopite, tua hi keima cheptan thudol seilia hileng, ibola bolsetna hi kathoh ding ham? Seilia hileng thingpela kipallhuhna hi kisubei ding ahi. Nangho sulonga pangho chu amaho le amaho kitanbong leu pha kasai. Sopite, nangho soh hilou ongthol dinga kikou nahiuve. Amavang soh nahilou nau, ongthol nau chu tahsa lama dingin agom komin neidauvin. Ahin ngailutna in khat le khat kijen touvin. Naheng nakom nangma bangtah in ngailun, ti thua hi danthu jouse bukim soh keiya ahi. Amavang nangho kiketto soso le kivalto soso nahi vangle, khat bola khat namanthah louna dingun chingthei un. Keima vangin lhagaovin chonun kati ahi. Chutile tahsa phe lam lungput chu subulhit lou ding nahiuve. Ijeh inem itile tahsa phe lam lungput chu lhagao douna ahin, lhagao tup tahsa phe lam douna ahi. Chutia chu nanghon nalunggot bang u chu nabol louna dingun, hiteni chu kidouva ahi lhone. Ahin nangho lhagao pui nahiu vangle, danthu noiya umlouva nahiuve. Chule tahsa phe lam thilbol chengse vang chu akilange, hichu jonthan hoi, thenlou, huh, milim hou, doichoi, kidou, kinah, kinil, kimitthip, lunghan, loitum sem, kilangkhin, kibungkhen, kithangset, jukham, eltol golnop bol chule chutobang adang dang jong chu ahi. Hichenga chu masanga kahilchah bang uva chu amasanga kahilchah masa nahiuve. Chutobanga chonho chun Pathen gam alo lou dingu ahi. Lhagao ga vang chu ngailut, kipa, cham, lungmon, thohhat, mihepi, phat, tahsan umtah hi, lungning, ama chang kitim hicheng hi ahi. Hitobang ho chunga vang danthu aumpoi. Christa Jesu a hiho chengse chu tahsa phe chu alungtup le ngaichat puma thingpela akhetbeh thau ahitai. Eiho lhagaova hinga ihiu le lhagaovin chon u hite, khat in khat lunghansah in chule khat le khat kithangset to panna beiyin hoitho pou te. ham, 30. Nangho kahoupi na, John 3-na. Nasim lhah u angai e. John 3-na. Jesu le Nicodemus. Pharisee ho lah a mi amin Nicodemus atiu Juda vaipo khat aumin, ama chu janin Jesu henga ahungin ajah a, Rabbi, Pathen a kona hung houhil khat nahi, ti keihon kaheuve, ajeh chu Pathen toh kivop louvin melchihna kidang nabol chengse hi koiman abol theipoi, ati. Jesun adonbut in ajah a, Tahbeh a kaseipeh nahi, koi hijongle chunga kona thahpen kit lou chu koiman Pathen gam amu theipoi, ati. Nicodemus chun ajah a, Mi ateh tengle iti penthah thei ding ham? Aniveina a anu oi sunga lutna peng kit thei am? ati. Jesun adonbut in, Tahbeh a kaseipeh nahi, mi koi hijongle tuia le lhagaova apen loule Pathen gam alut theipoi. Tahsaphe a kona penga chu tahsaphe ahin, lhagaova kona penga chu lhagao ahi. Chunga kona nathahpen kit dingu ahi, tia najah a kasei chu datmo hih un. Huikhu anun nom nomna lama anungjin, nangman aginna janan hoiya hung kona hoilama acheji nahepoi. Lhagaova peng ho chu chengse jong chuti chu ahiuve, ati. Nicodemus chun adonbut in ajah a, Hicheng chu iti hithei ding ham? ati. Jesun adonbut in ajah a, Nang la Judate houhil nahin hitiho chu nahet lou ham? Keiman tahbeh a kaseipeh nahi. Keihon kahet kaseiuva, kamu kahetsau ahi. Ahivangin kahettohsah u hi nanghon nasangpouve. Keiman nangho jah a leiset thu kasei a, nanghon natahsan lou uleh van thuho seileng iti natahsan dingu ham? Koima vana akal khapoi, vana kona hung kumlha mihem chapa tailou chu. Chule gamthima Mosen gul adopsang bang banga chu, koi hile atahsan chanin ama tonsot hinna kemlou anei theina dinga mihem chapa hi kidomsang ding ahi. Ajeh chu Pathen in hibanga hi Hibanga hi vannoi angailut ahin, koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva tonsot hin kemlou anei theina dingin achapa changkhat chu apetan ahi. Ajeh chu Pathen in chapa chu vannoi themmo chansah dinga hilouvin, vannoi mite ama vanga huhhinga aum theina dinguva vannoiya ahin soljoh ahibouve. Ama tahsan a chu themmo chang louva ahitai. Atahsan lou vang chu themmo changa um ahitai. Aman Pathen chapa changkhat mina atahsan lou jeh chun, chule themmo achannau chu hiche ahi. Vannoiya vah ahungin, ahivangin achonnau phatlou jeh in, mihon vah sangin muthim adeijouvin ahi. Ijeh inem itile achon phalou jousen vah ahoi. Achon phatlou chu kisosal khante tin vah a chun ahung jong ahung jipoi. Thutah bol a vang chu athilpha bol chu Pathen vanga ahi ti aphondoh nan vah a ahung jin ahi. Chucheng nung chun Jesu seijuite toh Judea gama ahungin, chuin chukoma chun amaho toh aumin baptize achansah jin ahi. Chule John in jong Salim kenga Enon khoa chun twi atam jeh chun baptize achansah in, miho chu ahungun baptize ahung chang jiuvin ahi. Ijeh inem itile hichun John songkul a akhum hih lai uve. Hia chun John seijui ho le Juda mi khat kisuhtheng thudolin akinel tauvin ahi. 22. Sam 22. Nasim lhau angai e. Sam 22. Sam 22. Ka Pathen, ka Pathen, ibola neidalhah hitam? Ibola hichan gama naum a, neikithopi phah lou ham? Ibola genthei hesoh kathoh a, kathusei jouse najah phah lou hitam? O ka Pathen, sun teng nangma kakou jin, nangin neihou jipoi. Jan khovah vah in katao jin, kicholdo thei louvin kaume. Hijongle nangma atheng nahin, Israel te vahchoi dia laltouna touva nahi. Kapu kapa teuvin nangma kisonna nanei uva, amahon natahsan jeh uva kisonna nanei jeh un, nangin amaho nahuhdoh jin ahi. Kisonna nanei jeh uvin lunghimona, lungthoina anei pouve. Hinlah kei vang hi mihem thithei hilouva lungtol bep kahin, mihem eihousen mipi notthah ma umdoh kahitai. Eimu phatchan in totnopnan eineiyun, akam bembem in eihouvun, alu eithin khumkhum un, eithin khumkhum ui. Ama hi Pakai a kisong hichume, Pakai chun huhdoh nante, kipa thanopna anei hichume, Pakai in huhdoh jeng tante atiuve. Pakai nangma hi naobu sunga eiluidoh jong nahin, kanu phei chunga anoite nia neivah a mongtah a neikoi ahi. Kahung penlhah a pat naphei chunga eikoi jing u ahin, kanun eihindoh a pat nangma ka Pathen nahi jinge. Gentheina ahung naiye neidalhah hih helin, keima panpi ding hi adang koima aumpoi. Bongchal tampin eiumkim soh tan, Bashan phaiya bongchal hattah hon eiumkim soh tai. Akam hom letlet in eihouvun, sakei bahkai kisensen tobang ahiuve. Kei hi twi kisunglha bangbanga eikisunglha ahitan, kaguchin kachangchin akikhen soh ding ahipaitai. Kalungthim jong khoilu tobangin ka-oplhang sunga ajol soh paitai. Kathahat abonchan leibel kivogoi ahalsi kiphogo abangin, kalei jong kadang tenia abeh den tai. Nangin thina leivui lah a neijamin neidalha den tan ahi. Uichaten eiumkim velin thilse bol jing mihon khat in eium tauve. Amaho hin kakhut le kakeng asuchen soh tauvin ahi. Keiman kagu kachang jouse jong kasim thei in, amahon eimit lheplhep uvin, nehgam ding bangin mit lha louvin eiveuve. Kavan jouse akihom uvin, kaponsil jouse jong avang phapha chang hen tin vang akisan tauve. Vo Pakai, nangin neidalha lou jenin, eikithopi jing nangman neihin naiyin neihun. Chemjam masanga kahinkho huhdoh inlang, uicha tinhem kah a konin. Neihuhdoh in, sakei bahkai kam sunga konin neihuhdoh inlang, bongchal teni kah a konin kahinkho genthei huhdoh tan. Keiman kasopite henga namin seichoi lenge. Houbung sunga nangma kavahchoi ding ahi. Pakai ging miten Pakai chu vahchoiyin. Nangho Jacob chate jousen loupi tah in choiyanun. Israel chate jousen Pakai ging cheh in, akoma hung ding soh kei uvin. Ijeh inem itile Pakaiyin vaicha bol genthei thohte chu donlou le kidah in akoipon. Hitobang genthei hesoh chu vetlouvin akoipoi. Ahenga atao tengle angaipeh jo bouve. Houbung tampi kikhopna jenga jong nanga konin bou vahchoina kabolin, nangma ginga natongte mitmua kakitepna thil pe jing jing inge. Bol genthei thoh a um jong chun, neh le chah akimu a vahset ding, Pakai holten jong avahchoi cheh diu ahi. Nalungthim uva mang louvin cheng jing hen, leiset kolmang geiya chengten jong ageldoh uva, Pakai henga hung kile kit diu ahi. Chutengle namtin vaipi insung jousen jong a-angsunga chibai aboh cheh diu ahi. Ajeh chu vaipo thuneiya Pakai ama bou ahin, namtin vaipi chunga aman vai ahome, ahome. Ama henga leiset hiletsah jouse kun cheh uva, leivui soh ding jouse a-angsunga kun soh diu ahi. Ama le ama kihinsah theilou miho chu ama angsunga kun cheh diu ahi. Mite son le pah in Pakai kin bou abol uva, khangthah hung lhung kit ding mite jah a Pakai thu aphongdoh diu ahi. Pakai thilbol natohsa hi apeng lou lai mite jah a jong ahin phonjal soh hel diu ahi nalaiye. Sam 35. Sim lhah u ngai e. Melmate a kona huhdohna dia taona. Vo Pakai, eikinahpi ho chu kinahpin, eikisatpi ho chu kisatpin. Lum le pho kipat in lang, eikithopi din hung kon loiyin. Tingcha le tinglung hin le in lang, eihindelte khu kidoupin. Ka lhagao jah a hin, keima neihuhdoh a pangpa kahi, tin. Kei tha dinga eihin hol ho hi, eihol ho hi noisen bolin jumso jengin, keidouna thilse gonggong ho geiyin nungjamsah in kisuh lungdongsah tan. Abonchauvin khohui masanga changsi kithebahsah inlang, Pakai vantil chun delmang soh hel uhen. Achenna diu lampia muthim hen, pansatna theilou lamnal soh hen. Pakai vantil in anung u del jeng hen. Ajeh chu, ajeh bai in olihna din thang akamun, ajeh bai in kathina ding khu alai uve. Hetman louva achung uva manthahna hung lhung hen. Athang kamu chu amaho hit hen. Olih uhen, mangthah den jeng uhen. Chutengle Pakai a kalhagao kipah thei intin, amihuhdoh jal a kichoisanga kaum ding ahi. Kagu kachang jouse jong asei uva, Vo Pakai, nang tobang ding koi ham? Mi thabei jong chu athajo lou miho koma konin nangman nahuhdoh jin, alhasam ho le vaicha tahlel jong chu achom gama, abah gama pangkhutna konin nahuhdoh ji. Ajou anal seiya hettohsah a pang miho apung uvin, kahetphah lou thu jeng eidong uvin ahi. Thilpha kabol jongle thilsen eilethuh uvin, kalhagao alengvai behseh jeng tai. Ahivangin amaho adammo aum tengule, akhohsahnan khaodip pon kasil jin, adam theina diuvin, An ka ngolpeh jin, ka kunchah kheh jin, ka taopeh jingin ahi. Ka gol ka pai mong, ka sopi mong bangin ka khohsah jin, anu puldouvin genthei lengvai mi bangin ka vahlen, genthei lunghemin ka kaiku lele jingin ahi. Ahinlah kipallhuhna ka nei ahile, einuisat din ka kimvel uva akikhom uvin, keima jumso teina dingin thusese jong eiseikhum uvin, tanglou helin ka hetkhah lou elbai hon eihouse uve. Jum le ja helouvin eitot tot jingun, ahao eigel khum khum jing uve. Vo Pakai, itih chan geiya na vetvet jing ding ham? Sakei bahkai ho banga kichepna einei mi tia kon hin ka ittah ka hinkho hi neichulhahpeh loiyin. Chutengle keiman houbung jala a nangma ka thangvah a, mipi kititna lah a ka vahchoi ding nahi. Hitobang miho khu ka chunga kitaidau hen. Adihlou beh a eidouva kisemdoh maimai hibouve. Ajeh bei hila eihotbol a mitsat lheplhep ho khu ka chunga kipah thanopsah dan. Ajeh chu chamna thu himhim aseipouve. Gamsunga um thimthim ho dounan thu joujeng asemthuve. Amahon akam bembemin eihouvun, chi chi kamit in kamu tauve, eitiuvin ahi. O Pakai, nangin namudoh ahitai, umthim din gohih helin. O Pakai, gamla neidalhah lou jenin, nang le nang kitildoh jengin, kadihna neiseipeh in. Vo Pakai, ka Pathen, kei din hung pangin. Vo Pakai, ka Pathen, nangma dihna jeh chun kei jong them neichansah teiteiyin. Hitobang mite hi ka chunga kipah thanomin lensah hih helin. Amaho hi achamchamin aphai, keihon kadeichan kamu tauve tin seisah dan. Hiche kipana thuguh hi nangho kachate chunga bou kakoi ahi bouve. Tuni kachate, nangho dia nikho loupi tah ahi. Ajeh chu, koima nam hitia kavantilte in ngahmun asah dan a, aumpi ding kanam koimacha aumpoi. Tunia nangho nahung vil u hi Gabriel jong ahipon, Cherub vantil jong ahipon, Seraphim ho jong ahipon, Michael vantil in naumna cheh uva ngahmun asah a, naven u. Hitobang hi koimacha nam chunga lhungkhalou thilsoh ahi. Tunin nangho chunga lhagao gilou, lhagao engse hon nachunga vaihom jou thei, ahom theina lou dinga, tunia hi keiman nangho hiche hoa kona vengtup dinga Michael Vantil kahin solpeh nahiuve. Nangho vang mi hampha nahiuve. Amen. Nangho kangailut kachate nahiu vetsahna, tunia ken hiche thil chu kalhunsah ahi. Kami Israel te chu agalmite toh akimaito tenguleh Michael Vantil kasol a, gal kasatsah ji ahi. Ahinlah nangho vang kacha nahi jeh uvin tunin nangho vengtup dinga hiche Michael Vantil chu khat cheh chunga kalhun kakoi ahi. Amen, amen, amen. Kami Israel te chu agalmite uva kona akivendoh theina diuva keiman Michael Vantil kasol ji ahin, ahinla nangho vang lungmong tah a naum theina diu le kipah tah a keima neivahchoi jing theina diuva Michael Vantil naveng diuva kakoipeh nahiuve. Hiche thil hoiya hung kipan a, hoiya kona hung sohdoh ham ti hi nahon nahepha pouve. Hiche thil hi thil danga kon ahipon, ngailutna, keia kona, ngailutna a kona hung kondoh ahibouve. Keiman kami Israel te chu Egypt te khut a kona kapuidoh na dingin, jan khat kah louvin, Israel te that gam dingin Michael vantil kasolin, ahin nangho vang, tunin, aphat seh a, na umpi diu le na ching diuva Michael vantil kakoipeh nahiuve. Israel te vang, jan khat kah a, akihuhdohna diuva Michael vantil kasol ahin, nangho vang, ka o a kavil sung seuva, boina imacha natoh louna diuva, naveng diuva Michael vantil kasol ahi. Egypt te chu, Egypt te chunga kami Israel te kikhindoh theina dinga jan khat kah a Egypt te that gam dinga hinkho la ngam dinga kasol ahin, nangho vang, ka o a kahung vil sung seuva, boina imacha natoh lou helna diuva, Michael vantil naveng tup diuva kasolpeh nahiuve. Ahin hiche hi nangho kachate nahinau photchetna ahibouve. Kamite bon, kamite hina a, lutah a kabol uva, kana puihoi uleh, tunia nangho kachate nahinauva, kamite sanga lujo a chu iti dan a kapui da diu ham? Tunin, napute ho, Mose, Abraham, Jacob khanga thillhung ho sanga tuni nikho a nangho chunga thillhung hi loupi jo le lul jo ahibouve. Kanam mite kapuihoina ding chun mi khat kalhengdoh jin, ahinla nangho vang nanam pumpi uva kalhen a, kavantil ten alhonpi kachate nahiuve. Hiche hi kanam mite chunga thillhung sanga kachate chunga thillhung hi loupi jo ahi. Tunin kachate leiset a kadalhah ding kanom poi. Amen. Kamite bon, hichana chu kana pui le, nangho lhagaova kachate iti dana kapui da ding ham? Tonsot hinna nanei theina diu le kangailutna among bei hi nangho chunga um ahi. Tunia hitabanga ka-o najah uva, vanlal touna kahin dalhah a, mun nem pena nangho vil dinga kahung u, hiche nikho sanga loupi jo nangho a hin um taponte. Tunia ka-o najah sung uva, hiche ngailutna hi nachung uva kakoi ding ahipon, tonsot a nachung uva kangailutna kakoi ding ahi. Hiche nikho hi tahsa lunggel a, chim a, chol a, athei da jong na um uve. Ahinla, hiche tabang nikho hi khang 10, khang 10 gei a jong kou kit jong leu chun um thei talou ding ahi. Chuphat le hol jong leu chun mu chom tapouvin ati. Ajeh chu hiche ka-o najah u hin bulhinsah uvin lang, ajeh chu hitabanga nangho nam dinga manlu le vannoi pumpi sanga manlu jo nachung uva thil lhung ahi bouve. Hiche tunia nangho masanga kakiphon hi, kachate masanga kakiphon hi thuguh ahi nalaiye. Ajeh chu phat khat le vannoi pumpi in hiche nam mite hi Hatchungnung Pathen in angailutna avil namte ahi tia ahin engset uva, ahin dou a, ahin theding tamtah aume. Hiche a chu hiche hi thuguh a kakoi nalai ahi. Phat khat le vannoi min ahin het phat um ding ahi. Hiche ho jeh a chu nangho navengtup diu le nangho napanpi diu, ken namlen, namhat tah jong katundoh ding ahi. Ajeh chu keiman katoh ding tengle, gongtup lou le sutup louvin imacha kabol ngaipoi. Nangho Michael in nalhonpi nau chu kahung vil sung chu hintin, ahinla chirup vantil in vang aimatih chana naumpi jing diu ahi. Tunin nangho kipah uvin thanom uvin. Ajeh chu, hiche leiset muna bou hipontin, van muna jong galjou nahitauve. Ajeh chu hiche van le leiset hi keiman kajosa hitabouve. Tunin kangailutnan nalhonpi jing uving katin, naumna chan uva Michael vantil ngahmun asah a navenbit jing diu ahi. Nangho nagam diuvin lungkham tahih uvin. Ajeh chu hiche hi nangho gal ahipon. Ajeh chu kana seisa banga hiche gal hi keiman katundoh a, keima toh kimaito dinga gal a kasemdoh, tuni chana katuh jing gal ahibouve. Tunin nangho nalang diuva, vannoi keh khat hung kigot jongle lungdong hih uvin. Ajeh chu kavan miten, kavantil ten, ngahmun asah khum nam miten ahi tauve. Amen. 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 Ka kipah. Na gamsung u jong mun thum kana op khum ahin, abana mun thum keu hilouva, mun 10 a jong kahin op khum nalai ding ahi. Hingle, napu napa teuvin, napu napa teu khanga kona hiche mun ho kana op khum, tua jong vannoi leiset a akeh khat in jong nangho kithopina, nangho lama hung pan jongle nalungdon lou diu ahi. Napu napa teu khanga mun thum a kana op khum vangin, koimachan imacha ana hedoh pon. Ahinla tun jong nagam pumpiu mun 10 a ka op khum ding ahin. Ijemtia nangho dou dinga vannoi mite ahung kitildoh jongle kicha hih uvin. Ajeh chu nagam pumpiuva Michael Vantil in ngahmun asah ahitai. Tunia atahsan ho mi hampha nahiuve. Amen. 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 Tunin, napu napa teu khat le nin kalung atona jal le, tunia ka o tahsan a, tuni chana eitahsan ho jal a keiman nagam pumpiu hi ka op khum ding ahi bouve. Tunia chilai muna maicham mei nati kong uva, pontho tah a pan nalah u hi, vannoi pumpi a mei kiti sangin hung ahat jon. Hiche mei kiti hi, ka Michael Vantil in jong thahatna anei a. Keiman jong hiche mei kiti kong najal a hi, nagam pumpiu hi ngailutna a katom jing ahi. Tun nangho dou ding um jongle kicha tahih uvin. Ajeh chu vannoi pumpi chunga thaneina dinga ken Michael Vantil kamanchah ahi tabouve. Koima cha nam, ka nam deilhen te jeng jong, hitia Michael Vantil toh ka solkhom, ka kithopi, ka panpi umpon. Anam u ka huhdoh ding teng mi khat ka lhengin, chua kona chu ka puihui ahin, nangho vang tunia hi na nam pumpi uva na vengbit diu le na kaihui diuva thahat tah Michael Vantil ka koipeh nahi tauve. Tunin nangho na kithopi diu le na panpi diuva, na gam vaipo pau sanga ale thuma hat jo ho, thanei tah ho chunga kiphong dinga na deisah nau jong aumin, tunin hiche mihemte chunga deisah jal a kiphong hile, aphatchomna ipi um ding ham? Keima ngailutna vanga natohna ahi jeh in, hiche hi chidang namdangte koma kagon lou, kachate chung bouseh a lhung dinga kathilgon, katohgon ahi bouve. Ajeh chu keiman kana seisa, hiche thuguh hi, thuguh ahin, thutah ahin, thuhing ahi. Nangho kachate ding bouva kagon, hiche thuhing ahi. Tunin hiche thuguh hi mite hon naheu henlang, naphatsei u jongle, thuguh nachung uva phattheina hi ahin otchat uva, na engsetpi thei u ahi. Ahinla hiche hi keima tohgon ahi jeh in, keiman nam kalhen ding teng le hiche tungdoh ding chun koima kangense tumpon, keima tah kakipat ji ahi bouve. Tun kamipa, agalmite hoiya um hitam? Keiman alunggil tah a eitahsan a, kathupeh nit ho chu galjona thahat abanjehna kakoipeh ding ahi. Tunin nangman him le thal in nagalmite nadalpon, nachihna, nathepna in jong nagalmite nakidintepi pon. Hiche lai muna nangma, keima neitahsan a, namitlhi a keima neilhei hi, nagalmiteu tha sanga alethuma hatjo a keiman kamanchah ahi. Praise the Lord. Ajeh chu keiman nangho hi tahsa a galsat dinga kakou nahipouvin, mitlhi a galsat dinga kakou joh nahibouve. Amen. Tuni nikho a nanghon mitlhi a neilunglhai nau hi, hiche gal najo ding jeng seu hi pontin, khang 10, khang 10 geiya natu nachateu phattheina hung lhun theina dinga jong namitlhiu hi kamanchah ding ahi. Chule, Hiche ka thilgon ho hi nangmaho tahsa chihna a gel le suhto tei ding gon aum uvin, keima chu atheng kahin, keima umna chu hitobang lunggel lungput hong chu um theilou ding ahi. Amen. Tunin hiche tahsa kaman hi, tahsa hi athisa a kaman ahin, vannoi pumpia hitobanga tahsa kaman ding jong kagong pon. Tunia nangho nam kangailut jeh a, hiche tahsa kaman jong hi nangmaho mihem lungsuhto a gel jong na um uvin, hiche lai mun hi kathilbol kanatohna mun hi mun theng ahi jeh chun, hitobang lungput ho chu sodoh sah hih uvin. Nangmaho lunggel tahsa lungsuhto a chu keiman koimacha kahou ding jong ahipoi. Koimacha kahoupi pon. Amen. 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 Keiman kakiphonna dingin mun dang jong kalhang pon. Hiche tahsa tilou midang kiphonna dang ding jong aumpon. Hijeh chun chulai hi kamun thenga kalhen ahi jeh hin, hiche mun tilou ken jong kiphonna dinga adang kalhen ahi dehpoi. Nangho mihem lungsuhto a, Tunin nangho mihem lungsuhto a thil nagel ho jouseu chu napeilhah u angai. Ajeh chu keima khat kahin, kathil lhenna mun jong khat ahin, kajah ding jong khat ahibouve. Tunia mihem lungsuhto a lunggel ho adan ahiuve. Achesah in jong, keiman kakilhenna ding mun kana lheng pon, tahsa jong, midang, mundang kana lheng pon, hiche lai mun tailou le, hiche tahsa chung tilouvin, keiman kakiphonna ding kalheng poi. Achesa jong um pontin, ahung kitna jong um taponte. Ajeh chu keima khat kahin, kalhenna mun le kamanchah jong khat ahi ngai e. Ahin nangho mi hampha nahiuve. Hiche hatchungnung hingjing Pathen in alhen achate nahi tah jeh uvin kipah uvin. O, kachate, nangho kei ding, kei a dingin nalul pen uve. Vannoi nam mite hon aneo pen in namu hen lang, imacha namu hih u jongle, mun sang pen a katundoh ding, kalhendoh kachate nahi tauve. Namelmateu asang som, asang ja hung kitol jongle kicha hih uvin. Chu jouse sanga thanei jo keiman nachung uva kakoipeh tauve. Tunin nangho lhagaova kacha a kalhen nahi tauvin, kachate chu kathupeh anit diu chu kei kipana ahi. Hiche jouse hi hatchungnung hingjing Pathen ngailutna a kahung vil nahiuvin, Calvary thing cross a kalung le kathisan a kahung lhetdoh uva, tonsot a jong kavan goulu dinga kalhendoh kachate nahi tauve. Hijeh chun hiche jouse hi ngailutna hung kondoh ahi jeh in, nangho khat le khat kingailu uvin. Hiche vannoi leiset kasem masanga pat a, kathilgon ho jouse ngailutna jal a kasem ahin, tunia chulai muna nangho o a kahung vilna ding kagon jong ngailutna ahin, ahung lhung ding nikho a thil lhung ding ho jong ngailutna ahi jeh chun, ima jouse ngailutna hung kon ahi jeh in, nangho jong ngailutna a khat le khat nakikan khom diu hi keima lunglam tah ahi. Hiche ngailutna a chon ho chunga Koimacha, imachan tha nei pontin, ajeh chu keima hingjing hatchungnung na Pathen u, ngailut Pathen kahi. Tunin nangho, hiche vannoi ngaina lungthim nei nalhom tauve. Hiche chu kei kipana ahi. Vannoi ngaina lungthim nanei lou tenguleh, hiche vannoi ngaina lungthim umlouna a chu keima um kahi. Nachung uva kalung alhai e. Tunin, hiche vannoi leiset nopsahna ho dalha a, van lam ngaina neiya hinkho mang natam tauvin, hiche chu keima lunglhaina ahi. Chule, tonsotna hinna nanei nadiu le, hiche lunggel lungput nanei theina diuva chu, nangmaho hi tunia keiman o a kahung vil nahiuve. Amen. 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 Kipah uvin, tunin. Ajeh chu, na inmun cheh nalhun tenguleh, Michael vantil in, lhagao engse gilou hon nasuhboina lou diuva, naumna mun jouseu asuhtheng ding ahi. Tunin, nilhah dang banga na um bang lou ding. Michael vantil in na umnau asuhtheng a, hiche vah chun na umpi jing diu ahi. Hiche chu na lung uva na gel uva, nidang na um u le na imut u sanga lungmong tah a na um joh diu ahi. Hiche chu galjou mite chunga lungmong tah a um u le, lungthoi lou beh a lungmong tah a um diu photchetna a keiman kachate chunga kalhunsah ding ahi bouve. Gal thuthanga lungleu launa, kichatna, tijatna ho nanei thei louna diu le, galjou chate nahinau photchetna dinga, thil lhung thil soh dinga keiman kagonpeh nahi bouve. Tunin hiche lai muna atahsan ho chunga thil lhung ding kaphon jong hi, ahung theilou ho, gal muna um hon jong, keiho chunga jong lhunsah in tin asam uvin, hiche chu kakom ahung lhungin, hiche lai muna atahsan ho chunga alhun bang kibang chana, muntina hiche ngaicha um ho chunga kalhunsah ding ahi. Tunin kipah uvin, hiche chu keima ngailut Pathen napau, hatchungnunga kona hung kon ahi bouve. Hiche vantil hatpen in alhonpi jeh, nalhonpi jeh uvin kipah hih uvin. Hingjing hatchungnung Pathen chate nahi jeh jong kipah uvin. Ajeh chu hiche ho hi, hingjing hatchungnung na Pathen u napau, ngailutna a kona hung kondoh ahi bouve. Tun lungmonna le kipana nachung uva kakoi hi atonsot in um jing tahen. Nagal jeh uvin lungkham hih uvin, keiman kahe nai. Tunin lungleu launa, kichat tijatna jong nei hih uvin. Nagal miteu asanga sim hung kitol jongle, thahat tah Michael vantil kakoipeh nau ahitai. Kicha tahih uvin. Tunin nangho gal thuthang a kona thil lhung thil soh in jong lungleu lau hih uvin. Ajeh chu keima min kisuhmolphouna, keima eisumin sigu thil lhung thil ho ahi, keiman kamo um thim louva, keiman katoh ding lom katohsah kalhunsah ahi. Hichun hicheho jeh hin lungleu lau hih uvin. Keima min kisuhsetna, kahina kisuhmolphouna muna chu, hingjing hatchungnung Pathen thanei pen kahi ti hi keima le keima kiphong ji kahi bouve. Nangho nam vang hi, nangho a kona o kajah tam pen chu, nei hung vil uvin, tia neisap u hi. Vannoi chitin namtin in koiman hitia hi eisap kha lou hi. Nangho nam bouvin, eihung vil uvin, tia neisap nau hi. Hiche jeh a hi, keiman kachaten eikouna chu subulhitna hung kahi. Tun nangho lungkham tahih uvin, ajeh chu in nalhun teng uleh nikho dang banga nakipa nau hitalou ding. Hiche kipana chu toh kimaitoh a um nahi tauve. Ajeh chu nachung uva thil kakoi hi. Tuni nikho a nachung uva thil lhung ding hi, tuni a kagon thu ahipon, vannoi leiset pumpi kasem masanga pat a kathil gon ahi bouve. Ajeh chu hiche hi kalhen kachate nahinau photchetna dinga thil lhung ahi bouve. Tun keiman nangho nadalha pouving katin, kaumpi jing ding nahiuve. Hiche Chua o a kahung vil nau jong tang pon tin, tonsot na, na nam pumpi uva, ka kom na hung lhun theina diuva, ka tohgon ho aguilhin tah in, keiman nangma ho na dalha pouvinge. Na galmi teu chunga jong lungkham hih uvin, keiman ka he nai. Amen. Tun nangho, na galmi teu chunga jong lungliu lau hih uvin, ajeh chu mun thum jong hilou, mun 10 a Michael vantil in na gam pumpiu chunga ngahmun asah a, ka ventupsah nahi tauve. Tunin nanghon nahin dalhah nau mun le mol ho jong Michael vantil in atoupha ding. Hiche chu atonsot na nangho gam hiding ahi. Tunin nangho din khat na nadin uva, ka o najah soh kei teng uleh, thil ho jouse chu alhungsa a ka gontohsa ahitai. Keiman hicheho chu mitphet kah louva lhung dinga ka gontohsa ahitai. Tun nangho lungmong uvin, kipah uvin. Ajeh chu nache nachan uva chirup vantil in nalhonpi diu, inmun nalhun teng uleh, na inmun u, nagena diu, na umna diu jouse Michael vantil in ana suhtheng ding ahitai. Keiman nangmaho nadalha pouving katin, kahung vil kit nading hettohsah dia Gabriel vantil kahin sol kit ding ahi. Keima che tange. Hallelujah. Amen. Kidang behseh Pathen ngailutna alilai igei tauvin, kipa um lheh jengin. Tun ibonchauvin thildang imaho isei masang uvin Pathen henga kipa thuseina lungna chimtah nei hiutin, Pastor Thangneo in, umnam, Pastor Thangneo. Pastor Thangneo in taochaina ihin neipeh uvin tin, joteng le Pakai in eidei lhenpeh u, vahchoi la hung isah nalai diu ahi. Pathen henga kipa thuseina nei hiute.